Bantu ba bungi batu bikala ne meji mimpe ne milayi mimpe bua kuambuluisha bantu nabu. Kadi milayi ya bungi kayitu ikumbana, minga itu ishadikila anu mu njila. Kadi pa bionso ebi, kutu anu bamue batu bikale bakumbaje milayi yabu. Tshilejilu ntshia muena muabu Honorable Leon Mubikayi Mubalamate, musungula mu territoire wa Luebo ne mumanye dikenga dia bana ba ku Luebo pa bidi bikale bitangila nangananga mbuwa ikadi mibuele mu mbanza ya bantu ne minyanga bintu kabukabu. Ke mu bionso ebi, Honorable Leon Mubikayi Mubalamata wayi kukumbaja milayi yenda ya diambuluisha dia bana ba mu Luebo ne difika dia tutumba munu mu ditunga dia Kongo wa mungalata bua se tumone mushindu wa kufika mu territoire wa Luebo bua kujikija mbuwa idi mitua ntanga tshibua ku luseke eku. Bu mudi bindidimbi bikale bileja, tutumba tumane kufika munu mu ditunga dia Kongo wa mungalata nangananga kua ku luseke lua Boma mu polovense wa Kongo central tuakidibue ne musangelu. Kumpala kua muena muabu Honorable Leon Bikayi Mbalamate ne bana batshifute munamfuanka, bionso ebi bua kumuleja se badi bikala mutua nyama ku mikolo bua meji mimpe adi mikala nawu bua territoire wa Luebo. Nutamba kumanya bua se difika dia tutumba etu diayi kujikija biakulakula bia bantu bivua bikala bamba se utu muikala wenza anu pabuipi ne masungula. Kadi eu musangu, diambuluisha dia bana ba ku Luebo diakumana kufika bua se bajikija mbuwa ikadi minyanga territoire wa Luebo bua se Luebo lupingana bu muvuawu pa kala.